أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. سلاموني الله تعالى كما كان بليني كالا بري أكجون كنتيكا كالا بري دنفو كسوهر ما كمي على كراي محمد صلى الله عليه وسلم أنفوني أنباو أو منو كلمة كأما كوب سوسليلا أو منو كلمة كسوسلي كسجلا كنباراي الله تعالى كما كان نمه أكلمة كما كان ناسي على كرامة نيني كما كان ناسي لا على كرامة نيني إكا كان نبارك الله تعالى كم محمد ما إكلا فيني كاتوي إكلمة كبيرفاني من تكاكيكا ويكوتوي سبحان الله سنو كدي كوسبة الله تعالى باني محمد فا إكيني كسوبة كسنو لا boy kala fenka ya ayyuhal muzammil ila birfani tala kala yeraka ya birfani yekato qumil layla illa qalila. Allah taala bani Muhammad faka ya wuli ay suka loli ay suka batoye natena sela subela kafunin kala batoye Allah taala ay watini do tasukono ko kere ko di Allah taala نصفه أو انقص منه قليلا ولا ما يسوط تلانك كلنتا نيتنا سلولا يوفنا الله تعالى يجيجا يواتي دو تايكا سوكونو كودي الله تعالى الله تعالى كودي أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا نيكالون كافو فنغابيلا كي يردي الله تعالى ما سوفي يردي كما سرو يردي الله تعالى ما أواتي ala kuma kamin kato karani bolo karanko nyumana yalon ka foko o wati kalanko nyuma kadi Allah taala ni fana yi yerdi Allah taala man wati islamau Allah taala ko kuma kan na bli kuma kamin kaboni kuma kan bey o kuma kan kala adama dem bolo sufe ko ye ko belebele de Allah taala bana ko di Muhammad inna nashi'atal layli هي أشد وطئا وأقوم قيلا دا أدم أدم السنة نما يمين كألا بطولا كولي كنافلا سلي كي يردي الله تعالى ما الله تعالى كوكوجا واتو يواتي بلي بلي كبالي الله تعالى كواتي كره نولا الله تعالى ناكا مسيا بجي سوت تلا سبانانا كنا سانغولو فولوكا أبن ينغاليك ne Allah taala ka jonjo mene Allah taala batola ni watini na adama don lan mesuno la watini Allah taala be barfana abe mufo mo mu kanime ka Allah taala wala ni watila hamina ko munuba auka aw ye aw dama kasi aw hamina ko la ni Allah taala ma bela ka funi jabi islamaw ni wati be ke ka islama million lani to sunola an ka cidem belebele ama ko ke Allah taala la dulmun toyra kunte ninka ka su bela ka funi kenyana mayali Allah taala yoro وكسر لورو بلال على كركا سلوليلا بلال بن رباح الدولا على كركا كعلى كراتو سوسليلا على كرا سنفنونا بلال كو يا رسول الله الله تعالى يا فلي بالمما يمين كي انيما من كي انيمي يرناتو على كرا يرد بالمنتوي يا لو يتدوني بوني سغلا كا ير لافيا واتي دولا اي على كرا كما كان سنمم بامي اكاب سلوليلا ما بلال اكودي أفلا أكون عبدا شكورا بلال إتاتو نيه الله تعالى كنمانو مسا الله تعالى في سمتيا من كنيه نما منتك الله كده سلامو نسلام سلام يافيه قال يوالويه قال الله تعالى كجنسن مانيه كسر سوسيلتي أبدونينا إكنا لالا كبموما ودلويا به على كركا حديثا كنو صلى الله عليه وسلم على كركو نمان كسباي رواه الترمذي وصححه الألباني عليكم بقيام الليل على كركو أوما بقيام الليل أو يوجيجا كسوسليتا
أو يوجد كأو مقود سسللا فإنه دعب الصالحين قبلكم سسلي جونسن مو الله تعالى كجونسن مو متمنا ني الله تعالى بو أمم كتواتي بهم كقرآن كنو ولو جو بله بله فلوت نيم نولي سسلي مو يا فينينا كالي الله تعالى كجونسن مي كسر سسليتي أدونينا إكنا لالا ni ala karak makam bay Allah taala yarabe ban fana ka confirmer Qur'an kono ani hadisa taala me ala karak odi ko da'abu salihin qablakum jogumaw mo nyumunu temena Allah taala yeminu tando o luka jogo belebele de tuni suseli o ya to flana suseli ben nafa mina se mboma qurbatun ila rabbikum abi adama dem masunya ka adama dem bere Allah taala la subhanallah an nafadu fana nyemuye ومغفرة للسيئات أبي بفناك آدم دين جلوم بلا كفوني يافا سوسلو وك آدم دين أتدعو ما نفع بربالا منو تكلين ومنهات للإثم أبي بفناك آدم دين بالي جلوم باراو كنيما نيبه فكيره جلوم كولا سوسلي مكالي بولو سوسلي بناكنا دويني جلوم كوچه أتدعو ما ده ومطردة anabe bafana ka adamade mchajanya ki chajanya ka bomuna lidai anil jasadi bana munube na laborika Allah taala be suseli ke ki itanga ka bo jangaro ni banawma bana tesi farima subhanallah jonsen mo ka barale o ya foloye abe adamade bere Allah taala la anabe fana ka adamade julmum bela ka foni yafa anabe do adamade ni baraju ke ate jenya sima ye baraju ke ani fana ni Allah taala be suseli ke sababu ye ki tanga jangaro ni banoma subhanallah salamaw jonjon Allah taala ka jonjon ya ko fiye kwale Allah taala ka jonsin may allon ka fo ko jonsin mon to masre be lon susilla Allah taala bo fone ni e qur'ana kono ani Allah taala kuma kana me abena jondo ko fo ko lu joni ale Allah taala be nyonali subhanallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما كوني الله تعالى كجندوي نيكو يتامنا ندوكلو كاكا هم فانيمه نينالوماو اني كونفون يو كما نيويا وتجابي بوفو كالا سوما وبكيسي كما لفو كانياسيوما سلامو الله تعالى بنا منفاني كوفي والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما ني الله تعالى كجون الرحمن كجون منو بوكا سو لاتمه سجدولا منو بوكا سو كلولي الله تعالى اسلامو الله تعالى بكان غوم كتو والذين ني بفك الرحمن كجون سن مونو اي منو تاكو نورا يا مسيالا قال الله تعالى كجون سن مونو على كوكو لو موي يبيتون لربهم سجدا وقياما نونو كلمه كي تمبري الله تعالى كا ادم دون لاني تو سنولا نونو كلمه كي لو كي رسغي الله تعالى يسليلا اسلامو ويسوس الله وي على كرمني ngala hadith sallallahu alaihi wasallam ko selu jumani kadi Allah ta'ala ye anya farda selu ko fe farda selu ko ye diabo ye ko selu jumani kadi Allah ta'ala ye diabo ya selu ko fe ala karakodi ko qiyamul layli adama de muslimin ke soufe suseli le kadi Allah ta'ala ye katmani bala jani ke subhanallah aslamaw ni yoroni nani eye ni yoroni ta nani me kumana hamina ko be neka ele mi mel lameni kala hamina ko bi leka na bana fola Allah ta'ala bolo kon ye wati min kalan kadi Allah ta'ala ya ka kidem bele nyamariya wati min wulili la kay sele Allah ta'ala ka ba fana ka yira neni ela hadisi kudisi kono ale Allah ta'ala na kam masaya be di kana sangolo folo la ni wati nina ka nyini ngali ke jonjo be ka ko yira di Allah ta'ala ma ko hamina ko fo Allah ta'ala ambani anfaw aw minu be kasila su ani tele denkola aw minu be kasila su ni tele furu muso nyuma kola aw minu be kasila su ni tele furu nyuma kola aw minu be kasila su ni tele bana minu ban farla mala be fla kenyami ya Allah ni wati sen mambado e Allah ta'ala ka wati min ko foneni e anyan giga ka suselita anyan giga ka amma ko de suselila wallahi islamaw suseli rebe ke togodi mo kanime ka kitabu chama na bo ka islamaw toro ni etene lonye ni etene suseliye ni talata suseliye ni araba suseliye ni almisa suseliye olu bela jani galoni
ala kara k'a ka ɲɛnamaya kɛ a bɛ suseli kɛ waati bɛɛ k'a fɔ nin ye su kɛrɛkɛrɛnnin ye ilo ɲe nin kɛ nin ye walama n ka kan ka sura nin de kalan nin na a livre bɛ mɔgɔw bolo ninnu tɛ sɛbɛ kan kumaw ye kuma minnu sahanin bɛ silamaw i wulila lɛri lɛri k'a damina saga fɔseli kɔfɛ a waati min ka fisa o le ye su talansan laban ye o kɔrɔ ye di su talancɛ laban lɛri kelen bɛ to fajiri seli la i ye wuli ni fajiri bɛ seli 5 heures 5 o'clock ele bɛ se wulila 4 o'clock 4 heures k'i ka suseli kɛ jani fajiri seli cɛ o le ye su talan sabanan ye Alahu Taala n'a ka masaya bɛ jigin o waati le o waati le ka fisa n'o tɛ k'a damina saafo seli kɔfɛ lɔnnikɛlaw k'a yira n na k'a fɔ ko baasi t'a la k'a damina saafo seli kɔfɛ fo ka taa se fajiri seli wele ma ninnu bɛɛ ye waati le ye mɔgɔ bɛ se suseli kɛla waati min na mɛ waati minnu fana ka fisa silamɛya la ko bɛ na ɲaɲa fisamantiya bɛ di waati dɔw ma an ye nafa waatiw ta o le ye su talan sabanan laban ye ala kɛra tun bɛ fɔlɔma kɛ a b'o kɛ sunɔgɔ la filanan a bɛ musow ka hakɛ dɔ ma a sabanan a b'o kɛ bato ye fo ka taa se fajiri se waati ma silamaw ne ni e n'an seko ye lɔ 2 ye an ye wuli k'o kɛ n'an yɛrɛ seko ye lɔ 4 ye an ye wuli k'o kɛ n'an yɛrɛ seko ye lɔ 6 ye an ye wuli k'o kɛ n'an yɛrɛ fanga bɛ se lɔ 8 dila ma an ye wuli k'o kɛ n'an yɛrɛ bɛ se lɔ 10 kɛla komi kira tun b'a kɛ cogo min ka ban k'a dafa ni wutiri ye lɔ 11 o le sabatila ala kɛra la sunkaro la a n'a ya suseli la ala kɛra tun bɛ lɔ 11 de kɛ ne ele bɛ se ka lɔ 2 kɛ k'a dafa ni wutiri ye lɔ 3 alhamdulillah n'i bɛ se lɔ 4 kɛla k'a dafa ni wutiri ye lɔ 5 alhamdulillah ninnu ye sunna taabolo ye an y'an jija fana n'an m'an ka suseliw kɛ an y'a datugu ni wutiri ye mun ye lɔ 1 ninnu bɛ kɛ an ka nafila seliw kɔfɛ ala kɛra ko an ma hadisa la ko an y'an ka seliw datugu ni wutiri ye o le cɛ ka ɲi ka nin faamuya ko ɲuman di an bɛɛ la ka fɔ ɲuman Alahu Taala bolo ala m'o kɛla an faw ni an baw an y'an jija ka suseli ta tɔgɔmasɛbɛn min fɔla dɔnsennimaw ma minnu kɔnna anw ɲɛ o tanola Alahu Taala bolo baara min na o le ye suseli ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi